abejas nos ayudan a la polinización, son un factor esencial para el cultivo de paltas, ¿no? Entonces acá ustedes pueden ver, mi linda gente, el tamaño de las paltas de nuestro campo de cultivo. Así es, mi linda gente, con qué finalidad nosotros criamos las abejas, ¿no? También por una parte es sacar la miel, el polen, ¿no? Que también es comercializado, y también nosotros lo utilizamos